Falei, pessoal, beleza? Zinx aqui novamente com vocês. Em Saint Seiya Brave Soldiers. Vamos para o 16º episódio, Muro das Lamentações. Acho que com isso encerraremos a parte aqui do inferno e iremos para os Campos Elíseos, né? Então, bora lá, galera. Kanatsuki Onna, Pandora. Seiya, Shiryu, Hyouga, Shun, 4人 のブロンズセイントたちは超次元を超えてエビシオンへと向かった。その直後、ハーデスに撃たれ、パンドラによって始末されたはずの一人の男が嘆きの壁の前に現れた。不死鳥のごとき男、フェニックス一騎が。待て、一騎。彼らの後を追えば、お前の体は消し飛ぶぞ。そのクロス、アテナの血の加護を受けていまい。確かに。だが、行かねばならん。一騎、行かせてあげる。エリシオンへ。その代わり、仇を討って。お願い、一騎。仇を討てだと。私は目が覚めたのさ。13年前、私の家族はハーデス様のためにことごとく死滅させられたのだ。地上のハーデス城は、本当はこのパンドラが生まれ育った。美しい湖と緑に囲まれたハインシュタイン城と言ったのさ。けれどある日、私は外れの小屋で開けてしまったんだ。アテナの封印が施された一つの小箱をね。その時に解放されてしまったのがハーデスの側近である二人の神、死の神タナトスと眠りの神ヒプノス。彼らは私に命じたのだ。間もなくお生まれになるハーデス様の魂を守れ。そうすれば永遠の命が与えられると。その言葉通り、母の体内から私の弟としてハーデス様がお生まれになった。そしてその日から私を除く城にいた命ある者すべてが訳もなく死に絶えてしまったのだ。なるほど。そしてお前はハーデスの肉体を得るために幼かったシュンを狙ってきたというわけか。そうさ、タナトスとヒプノスの指示を受けてな。そのハーデスに忠実なはずのお前がここへ来てどういう心変わりだ。お前たちに命の厚さというものをぶつけられ、目が覚めたのさ。これまでの私は何もかも灰色に見えていた。空の色も草の色も血の色も。だがこの地獄でお前たちに出会って思い出したのだ。空は青く、草は緑、血。私もスペクターたちも、ハーデス様が君臨されたその時には、汚れた大地はユートピアと化し、永遠の命が与えられると思っていた。だが、それは大いなる誤解だったのではないか。地上の命あるものは全て死滅させられるのだろう。私の家族と同じように。これを受け取れ、一騎。首飾り、これをなぜ俺に。それがあれば
冥界のどこへでも行ける。たとえこの超次元でも。パンドラ、真に恐るべきはタナトスとヒュプノス。彼らは神。たとえどれだけ離れていても、私を殺すくらいわけもないことなのさ。こんな風にね。しっかりしろパンドラ。108のスペクターが全て滅んだ今、お前を縛る者はもう。分かったよパンドラ、お前の悲しみはこの一気が引き継ごう。そして必ずハーデスの野望を粉々に打ち砕いてやる。だから安心して眠るがいいパンドラ。Beleza, então galera, passamos agora pelo Muro das Lamentações. Próximo episódio vai ser Campos Elíseos. Sei que a galera vai... eu vi lá, se fizeram dislike na parte que era só a história, né? Mas o menor foco daqui é a luta, galera. Eu tô fazendo um vídeo por capítulo, né? De uma série que já tava morta, na verdade, no canal, né? E eu tô trazendo aí todos os capítulos certinho, então não precisa ser babaca e dar dislike no vídeo, né? Se não gostou, é só não assistir os próximos, beleza? Então, nos vemos no próximo vídeo, que vai ser a nossa primeira luta no Elíseos contra um deus Thanatos. Até a próxima. Falou!